Salibonani bantwana benkosi, siyabonga njalo kunikwa ithuba lokungena esifundweni sindawonye ngomusa kaThixo sigcinileyo ekudeni kweviki. Okhulumayo ngumfundisi Miladube. Ngizacela abangapha phambili baziveze. Salibonani bathandekayo, siyabonga ukuphathiswa nguNkulunkulu lokulondolozwa ukugcinwa uze kufike lesi sikhathi. Sethemba sizaba lesifundo esihle, uNkulunkulu uza kusiphathisa. Okhulumayo ngoMishayeli Ndlovu. Sithanda ukubingelelana njalo izihlobo ezithandekayo. Sibonga ithuba esilitholileyo kubana sike study lesi sifundo sindawonye. Okhulumayo Eldu Amos Maforo. Salibonani babukeli labalaleli, sithanda ukubonga uNkulunkulu ngokuthi uhlale lathi njalo futhi izikhathi zonke. Okhulumayo ngusithemba inkosi Thembi elihle sifana. Asicimezeni sikhuleke nini. Baba wethu sezilini delizwe lomhlaba, sithanda ukubonga somandla isipho sempilo siphasona imihla imihla. uNkulunkulu ngalesi sikhathi sathi siqase lesi sifundo ngathi mdalo ngaba lathi izikhathi zonke. Ngikhuleka nje igama lakho, amen. Amen. Siyabonga sihlangana lapha bazalwane kusifundo sesitshiya mbili setshumi lambili isifundo lapho uNkulunkulu alokho eqhubeka esitshela ngokuphumula lokungaphumuli. Vike phele kuthinti ukubana kulokulangatha thile. Liviki sikhangela umprofeti ongala kuphumula ongala kuthula. Umlimi uzasincedisa ukuthi siphume sikwazi ukuthi ngumprofeti bani kithi kusifundisani. Sifundele iverse ekwazo ngekhanda lapho masibanda uJona mu4 iverse ngela11. Jona chapter 4 verse ngelika 11. Mina ke ngabe kangihawukelanga yini iNiniva umuzi omkhulu ukuthi kuwo kulabantu abedlula izinkulungwane ezilikhulu lamachumi amabili abangaziyo ukwehlukanisa phakathi kwesandla sabo sokunene lesandla sabo sokhohlo kanye lenkomo eziningi. Indaba lapha balaleli lababukeli lathi bazalwane indaba enkulu elesifundo emntwini wonke. Kulo baba lapha umprofeti uJona. Simfica ekozalwa koIsrael. Ungumprofeti koJuda. uNkulunkulu umthuma ebantwini abaziyo ukuthi ngabantu bochuku abayizitha zakwaIsrael. iAsiria lapho kule sigodlo kuthiwa iNiniva. uNkulunkulu yena ubona abantu okumele bayephenduka babe ingxenye yabakhonza uThixo. Abesethi uJona yena sebona abantu ababulalayo. Kuyini esiphuma lakho lapha ngevesi leyi Ndlovu? Abantu abathunywa lapha kuthiwa ngabantu abanzima kakhulu. Abayehlile ukwehlukanisa isandla sokudla lesandla senxele. Kodwa kumqoka ke ukuthi kulebala elisetshenzisiweyo okuthiwa umprofeti ongela kuthula ongela ukuphumula. Thina ke nxa sikukhangele leli bala singakakhulumi ngesiprofeti abantu abagijima ngaso insuku lezi. Umprofeti ngumuntu lokuthula. Libala elilethu ukuthula. Ngoba umuntu oyenelisa ukubona lokuboniswa kumela abe lakho kwenze njani ukuthula. Kungenzakala ke kulaba abantu esibakhangelela njengabaprofeti empilweni yethu yanamhlanje. Njengoba uJona laye wayengumprofeti. Kungenzakala ukuthi abantu laba kabalakho ukuthula. Ngesizathu sokuthi ukuthula kutholakala esandleni sikaNkulunkulu. Nxa ungumprofeti uwame esandleni sikaNkulunkulu ukuthula kukhona. Kodwa nxa ungamanga esandleni sikaNkulunkulu ukuthula kakunjani kakukho. Namhlanje ngambona inkolo eziningi, ngambone amabandla amaningi agcwele labaprofeti abaningi ababizwa ngendlela ezitshiyeneyo, abahlonitshwa ngendlela ezitshiyeneyo futhi njalo. Balakho yini ukuthula balakho yini ukuthula lokho okutholakala kuNkulunkulu? Njalo bahamba yini ngentando la ngendlela kaNkulunkulu ukuze laba bahamba kibo labagijimela kibo bazuze ukuthula lokuphumula okuvela kuKristu Jesu. Siyabonga abalaleli lababukeli. Sizangena ke sifundweni lapha kakhulu sikhangele umprofeti uJona. Okuthiwa khona uNkulunkulu uyambuza ukuthi kathi wangisola ukuthi kungani ngilozwelo, kungani ngitshengisa umusa, ngiyekele yini abantu abanengi. Fune nxe lami lawe umlimi uzabuya asikhuza ukuthi
lapha etshengisa umusa thina sibona kade kumele ukuthi ngabe uyachitha kanti uNkulunkulu ngokuthula yikho laphana bafowethu lapha lo dadewethu lapha uJesu kuMateyu lapha ngo-12 uthena nxa abantu beNiniva bangavuzwa khathesi bangathi abantu beZimbabwe lebegoli labo bagcinayo thina sasingcono kulabo lapho kungani kanti umlimi ngokuthula ngomusa kasamukeleni ke ukukhuzwa ilizwe kaMlimi sibe sesiya endaweni kaMlimi siyiphile cela usibalile khonapho njalo uJona ngo-1 ubale uverse 1 lo 2 usiya u3 ume khonapho. Verse 1. Ilizwi lenkosi laselifika kuJona indodana ka-Amithayi lisithi, sukuma uye eNiniva, umuzi omkhulu, umemeze, umelane lawo, ngoba ububi babo benyukela phambi kwami. Kodwa uJona wasukuma ukuze abalekele eTashishi. Esuka ebusweni benkosi, wehlela eJopha, wathola umkhumbi oya eTashishi, wanika imali yawo wehlela kuwo ukuze ahambe labo eTashishi asuke ebusweni benkosi. Maforo kuyavuma ukuthi umuntu angabaleka phambi kobuso benkosi. iBhayibheli lapha lithi wabaleka uJona ebusweni benkosi kube sekuthiwa wehla. Kulokubaleka kuNkulunkulu kuyenzeka yini futhi ngifunda ukuthi kulokwehla kuthi nxa umuntu esuka kumlimi kaqansi uyehla akusinike ngicabanga indaba emnandi lemfundisi eDube. uDavid uthi kanti ngingabaleka nyenga ngibalekela umoya wakho ngaye kujulweni kolwandle ukhona ngiyemqansweni kwezintaba ukhona uJehova ukhona indawo yonke kodwa sizananzelela ukuthi uluntu luhleli lumbalekela abazali bethu okhokho bethu Adam lo Eva engadini yase-Eden bathi sebewonile bayaqala ukubalekela uJehova abuye badinga ethi Adam nangu uJona ubalekela uJehova uJehova osendaweni yonke ngesilungu abathi omnipresent uyambalekela njengoba usukwathinta eqala ukumbalekela kuthiwa wehla esuka ekwehleni wayemkolweni wehla esesemkolweni wehla futhi wayalala phansi esesuka ukuyalala uthi ngiphoselani olwandle wehla aginywe inhlanzi yephansi ekujuleni kolwandle lapho uqala khona ukubalekela uNkulunkulu wehla empilweni yakho ungaba ngezempilakahle ihealth yakho in general iyehla kwezemnotho kuyehla kwezemfundo kuyehla akula muntu wakwabalekela uNkulunkulu wabangcono lapha sifumana uJona ebalekela uNkulunkulu kanti wayebalekelani kwakuthinta lapha mfundisi ubana wayebalekela funa wayebalekela isizwe saseNinive ukuthi babe lochuku base ke bathumba futhi kwaJuda bathumba abantu eSamaria bathatha babathumba babagcina abantu kuthiwa ngabantu ababesisabeka kodwa uJehova uthi zwana Jona hamba uchilo lakade uthi initiative yet I will go uthi asambeni ebantwini abanjalo siyebatshela ngoJesu siyebatshela ngoJesu ozayo masinyana abantu abanjalo uJesu uyabadinga ku memory text yethu uthi labo ngiyabathanda ngifuna basindiswe akakhethi mhlobo akakhethi umuntu akakhethi lokuthi umuntu ngumuntu ongabe esone kanganani so ake siqaphele bazalwane ubana siyambalekela yini uJesu kumbe sibuya kuye kuJesu sisebenza laye kumbe siyambalekela are we running away from God masibande okundihluphayo lapha ukuthi u2 Kings Makhosi sibili chapter ngo14 ungasayibali ngizayikhuluma verse 25 kuthiwa uJona wakwathunywa wahamba khathesi lapha umlimi usemthuma futhi emnika labantu abalandayo kathunywa ilizwe lonke iAsiria inkulu uthi qonda lapha Niniva umoya bani osingene kuye wenza baleke enesi ukwathunywa lo wahamba nangu sebaleka umoya bani osingene kuye umoya lo songenele kuJona khathesi umoya okwesaba angazi izikhathi eziningi sisuka sigabhelwe ngumumo okokuthi nxa umumo usukuvimbele sibili the only escape route esicabanga ukuthi senze njani sibaleke ubhuti kuyakhuluma lapha ukuthi siyehla sibili size siyefika phansi siloke sicatsha so uJona uyacatsha ebalekela ubani uNkulunkulu ngoba wayesevumile ukuthi uSathana njani amsebenzise ngoba kanti ke ungayekela uNkulunkulu angene kuyakhe inhliziyo akula kwesaba esingakuthola lapho uSathana ephuma uNkulunkulu uyasinikeza ithemba so ithemba angazi uyakhohlwa ukuthi yena umuntu kaNkulunkulu
uyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uke wamsebenzisa ekuqaliseni wathi njani uzamsebenzisa ngoba yena uhlala ela izikhathi zonke kodwa uyakukhohlwa khona lokho ebese njani ebesebaleka so ngumoya wokwesaba lo enguthola khona lapho mfundisi. Ndovu wehlukene ngaphi uJona labo Mose bathunywa phela labo Jeremiah ngabaprofeti wehlukene ngaphi la? uJona ufikelwa ukwesaba. Opposite yokwesaba ukuba lesibindi ukukholwa lokukholwa. Now enkambweni yokukholwa sidinga ukuthi sihambe ngokwelizwi la ngentando kaNkuluNkulu. Hallelujah. Ukuze singehli singabi lokwesaba. Amen. Ngithathekiswa ivesi ithi ilizwi lenkosi lafika kuJona. Ngezinye indlela uNkulunkulu kathumelanga umuntu. Yena nguye owazimiselayo wazinikela ukuthi akhulumisane loJona. Kodwa uJona simthola esengasayi le okumelaye khona esesiya kwenye indawo. Amadoda anjengabo Moses, amadoda anjengabo Abraham, uNkulunkulu wafika kiwo wakhulumisana lawo. Kumele bakhethe ukulandela uNkulunkulu bakhetha khonoko ngoba kulungile kuqotho. Namhlanje ezimpilweni zethu mfundisi Dube uNkulunkulu gathumeli bantu. Ilizwi lenkosi lifikile kithi. Lifike ngezigaba ezitshiyeneyo. Lingabe lifike ngeBhayibheli ngokwalo. iBhayibheli nxa sifunda iBhayibheli sifunda ilizwi likabani? Ilizwi lenkosi lifikile kithi. Kasingaphambukini sibaleke elizwini lenkosi. Sibaleke siye le lapho uNkulunkulu angatshongo ukuthi siye khona. Kasambeni elizwini lenkosi. Ungikhumbuze enye indaba la Yeah. uyakhumbula uJesu ukhuluma indatshana uthi yena incebo zacelwa la ukuthi lizakwenza yini okuthile amajaha amabili. Omnye wathi ngizakwenza wangayenza. Omnye wathi hayi ngikuyenza wasesenza. Bese kubuza ukuthi olungileyo umuntu. Ngifumana uJona esihlukene labo Mose. oMose but they would reason with God. Alethi izaba zakhe ethi hayi angikwanisi ukukhuluma. Kodwa lo uJona uyavuma uthi ngizahamba njengoba umfundisi uNdlovu kodwa akhethe iopposite direction. So ngithola iningi lethu sinjalo. Siyavuma sizakwenza iwitnessing. Siyahamba sibili. Sizakwenza lokho. Lo msebenzi ngwamukele kodwa singabe sisenza. Siyafana xathu loJona. Umlimangana ngasisiza. Esiphuma lakho lapha balaleli labafowethu lapha ukuthi ukubalekela uNkulunkulu ikwehluleka ukwazi ukuthi awubalekanga. Alright. Anti uNkulunkulu ukhona indawo yonke. Lo mzimba wakhe nguye awudalayo. Lo moya ongena kube lamandla ukuthi nyansinya ubaleka ngwakhe. So asifundeni ukuthi umlimi angeke umbalekele. Esingakwenza ngokutsho ngumfundisi ilizwi lenkosi lengakhuluma lizwe. Kuzasinceda khonokho. Sibalele uJona ngo2 verse 1 siyafika ku verse 9. Jona 2 verse 1. uJona wasekhuleka enkosini uNkulunkulu wakhe esemathunjini enhlanzi. Wathi ekuhluphekeni kwami ngakhala enkosini yangiphendula ngisesiswini sesihogo ngamemeza wena walizwa ilizwi lami. 3. Ngoba wangiphosela enzikini enhlizweni yezinlwandle lempophoma yangihanqa. Wonke amagagasi akho lamavinqo akho kwedlula phezulu kwami. 4. Ngase ngisithi mina ngiqotshiwe phambi kobuso bakho kanti ngizabuya ngikhanyile ngasethempelini lakho elingcwele. Amanzi angihanqile kuze kube emphefumulweni. Inziki ingizingelezele imihlanga yathandela ikhanda lami. Ngehlela ezisekelweni zezintaba umhlaba imigoqo yawo yangihanqa laphakathi. Kanti wenyuse impilo yami emgodini Nkosi uNkulunkulu wami. Liyazi ukuthi ubalekile ukuthi ubaleka phambi kwenkosi. Kodwa usekhuluma ukuthi umhlaba usungigilile. Uthi sengigujuzele ngisenzikini. Masibanda kuyini ingqondo esinikwa lelizwi lenkosi ukuthi nxa ubaleka kuNkulunkulu
uwele endaweni ezinjani xa usuka phambi kwenkosi uyabaleka uyabuzisa ngaphi Xa ubaleka vele emehlweni kaNkulunkulu. Angithi okokuqala sike sakhuluma ukuthi uNkulunkulu uyi-protector. Yeah. uNkulunkulu njani? Uyasivikela izikhathi zonke. Shuthi nxa sibaleka kuNkulunkulu sibalekela ngaphi? Sibalekela ekuvikelweni. Sike sakhuluma futhi last week ukuthi uNkulunkulu uyikwini? Ungamanzi okuphila. Shuthi nxa mbaleka kuNkulunkulu mbalekela amanzi okuphila. uNkulunkulu futhi uyikuphila. Shuthi nxa ngibalekela uNkulunkulu ngibalekela ini? Okuphila. Lapho engiyakhona is the opposite okuphila. Ngizahlangana lamadwala azangilimaza, ngizahlangana lameva azangihlaba ngoba why sengisuke kuprotector enguNkulunkulu. Ndovu uJona ubaleka lapha kahlalisekanga umlimi abesemfaka kusikolo sokuthi ahlaliseke kwamalanga amathathu esephakathi kweoffice akade engayazi uconfinement usenikwe ukuphumula for 3 days ukuthi akuye cabanga kutsha indaba ekumbalekela le Ngiyamthanda uNkulunkulu. yeah Now undoda lo ngundoda obalekayo. Yeah. Angithi sihambe esikepeni. Yeah. Waye esikepeni esingayilaphi ilizwi lenkosi Ethe elithi ayekhona. right Waqeda lapho wathi hayi lina madoda amphoselanini. Ufuna ukuthi ungathwanga uzihambele. Ungani ngumthwalo ukuthi bamthwalise enzima sibili baze bamphosela ngebe bemkhawulisa. Ufuna kusolwe laba abakwenzayo lokho. Hawu bakwenze bamphosele angene lapha. uNkulunkulu nxa bemphosela uthi kuverse 1 waletha inhlanzi enkulu. Alright. Nothi inhlanzi encane. Waletha inhlanzi enjani enkulu. Wayengakwenza uNkulunkulu ukuthi uJona lo esikhuluma ngaye aginywe litemba. Namhlanje sithi sibala iBhayibheli ukuthi uJona waginywa inhlanzi encane. Inhlanzi kodwa iBhayibheli lithi waletha inhlanzi enganani? Inhlanzi enkulu. uNkulunkulu esimkhonzayo asoNkulunkulu ofuna ukusiyangisa. asoNkulunkulu ofuna ukusifaka emumweni eyinye ukuthi lanxa siphakathi kobunyama, lanxa siphakathi kokumbalekela, sithi sesifuna ukubuya kuye sicabange kabili ukuthi kodwa uNkulunkulu wasihlamukela. uNkulunkulu ukuwasinyanyisa. uNkulunkulu kwasiyangisa manje. uNkulunkulu nguNkulunkulu osigcina singabantu abakhe lanxa siphakathi kokumbalekela. Ebese sithi yena hayi njengoba ubaleka ndoda ngifuna ukuthi ngikuhambise enhlanzini enkulu ukuze ufunde ukuphumula. Ufunde ukuphumula. uJona esenhlanzini khona ngale ebese thola ukuphumula phakathi kwenhlanzi. Lokuthi ukuphumula lokho kueme entandweni kaNkulunkulu. Yabona nxa bekuphosela emanzini the next thing ocabanga ngayo nxa ungalebhamu ungayazi lokuswima ungakwazi the next thing ocabanga ngayo ngifile mina ngizagalula lapha ngizanatha amanzi ngenze njani ngife. uJona uzibona engumuntu ofileyo osebalekele uNkulunkulu ngokufa kodwa uNkulunkulu uthumela inhlanzi. Umthandazo wakhe uyaphendulwa ngokuthunyelwa kwani kwenhlanzi. Lamandla kaNkulunkulu uyawabona ngenhlanzi le asephila kiyo insuku ezingaki insuku ezintathu. Ngakho ke uJona ubese sithi hayi kuthi ukuthi ukuphumula kutholakala ekwenzeni intando kabani kaNkulunkulu. Njengoba bengihlamuka ngisiya kulolalo luhlu khathesi sokumele ngenze intando kaNkulunkulu ukwenzela ukuthi uNkulunkulu angiphe ukuphumula. Mina ngifunda lapha maforo ukuthi inhlanzi le ngibona imele inhlupho esidlula kuzo. Kunjani? Yes. Ngithe ngiyibala ivesi ngakhangela isikhathi seCovid. Kimi isisu senhlanzi. Umlimi athi ngifuna ukukhupha amaqembu amancane ezimele khonza kuhle. Bayaphuma sebesiya kuthumule evangeli. Esiswini. Siphakathi kwesisu bathandekayo. Umlimi uzasikhupha emulini yakho uwedwa emzimbeni wakho lemkhuhlane iminyaka yecancer phakathi kwesisu umlimi ulungisisu ukukholwa kwakho ongakwenza uthe ucina ukuthi uJona wakhangela etempelini. Kusitsho ukukhuleka kumlimi kusentshwala kulomthandazo. So sonke kucineni nxa singaginywa zinhlupho singene kumumo asambene etempelini emthandazweni ikhona impendulo ngibona ufuna ukukhuluma nami. Yes. Indaba leyi yokuphumula kwaJona. Ukhumbula uJona ukwazi wayaphansi komkolo. Kuthiwa wayelele. Kusho ukuthi wayephumule. Kodwa ephumule ngesilungu singathi was restless. Engahlalisekanga. uNkulunkulu wasebona ukuthi ujaha lo hlupho. Ake ngimnike 3 days eke yakhuluma lapha. Esethunjini lenhlanzi.
inhlanzi digesta igaya isenza Yena kodwa konke ihlezi. ephakathi khonaphana isimanga esinye esimangalisayo uJesu uchumayela intshumayelo emangalisayo uthi yena njengoba uJona waba sesiswini senhlanzi le ndodana yomuntu izaba sesiswini somhlaba for aphumule so lokho kwakuyikuphumula simbona ephuma lapha with a new perspective esele enye indlela yokubona useyibona imission uthumo futhi hayi mina mele ngiye le inhlanzi kuthiwa yamkhavulela eNiniva lapho kumele uye khona uNkulunkulu yasibeke asilandelele loba sintula sibaleka vuma uNkulunkulu nxa esekuchayi sesiphuma kusisu lesi siyiCovid lesi vuma kwesinkathi uyaswela ifizi isisu sona lesana vuma uNkulunkulu akulungisise izinswelo zonke lezi siqonde bese simlandela uJona kahlali 1 day esiswini Hayi. kahlali 2 days Yeah. uhlala 3 days elokho ephekwa idigestion lokho zivuthwa phakathi izulu lokho limlungisisa ezinye inhlupho asoze 1 day azichachwa nge1 day usasa kuvuke sokuright ezinye inhlupho ngeze 1 year ezinye inhlupho ngeze 2 years ezinye inhlupho ngeze 3 years ezinye ziyedlula khonapho kodwa uNkulunkulu ufisa ukusilungisisa ufisa ukuthi nxa siphuma phakathi kwalezi inhlupho siphume silokuthula sikwazi ukuthi sihamba loJesu Kristu but uJona ngu3 khonapho 1 kusiya ku4 nxa uyivula ngibobotheka kangaka ngibona uNkulunkulu esinika isibindi ngalesi sifundo ukuthi uJona wayengamdampa ngesikhiwa amiyekela athi ndinga omunye ovumayo kodwa ke umlimi ulokubhekezela lithi ebaleke njalo ngizamlandela ngiyefika ngime phambi kwakhe ngikhulume laye sizabuyisana lapha semfica ngemva kubona engelesise kuthiwa waphuma esise wakhafulelwa endaweni ayebaleka kuyo aphuma sekuyo izinhlupho lezi ziyisikolo ukusilethela ukulunga kwaKristu siyasatha singamaKristu apheleleyo singavuma ukuhlala ingqondo yethu ethempelini sikhuleka bazalwane asibongeni uThixo zwanini ukuthi Jona esekhutshiwe waphuma esenzani Jona 3 verse 1 kusiya ku4 verse 1 ilizwi lenkosi laselifika kuJona ngokwesibili lisithi sukuma uye eNiniva lowana umuzi omkhulu uchumayele kuwe intshumayelo engikutshele yona uJona wasesukuma waya eNiniva ngokwelizwi lenkosi phela iNiniva yayingumuzi omkhulu kakhulu uhambo lwezinsuku ezintathu uJona waseqala ukungena emzini uhambo losuku olulodwa wamemeza wathi kusesezinsuku ezingama40 khona iNiniva izagenqulo Ndovu uJesu uNkulunkulu lapho uthi hamba ke kathesi sebuye kwesibili uqala into balekile wabalekile uNkulunkulu kathesi lapho umlimi sesigijima sonke ngoba suvumile sesikhulume sonke sisini wavuma now we are running together so kuthiwa khona kathesi intshumayelo sengunikile hambe ikhuluma kambe njengabaprofeti banamhlanje njengamaKristu sigijima lo uNkulunkulu yini I will go ethu siphethe intshumayelo kaMlimi yini yeah uNkulunkulu umthwele uJona wamusa endaweni yakhe uNkulunkulu umthwele uJona wamusa endaweni yakhe sengathi lo uNkulunkulu angasithwala asise endaweni yakhe nxa uNkulunkulu esithwala ngesandla sakhe sigijima laye nxa efika lo daba not udaba lwakho uJona udaba lukaNkulunkulu kasathandabuzi kathesi selesiqiniseko sokuthi ulapha ngenxa yelizwi aliphiwe ngubani uNkulunkulu uNkulunkulu ulungisa ilizwi uNkulunkulu selungisa indoda enguJona uNkulunkulu selungisa abantu lapho uJona azafakaza khona ilizwi inhliziyo zabo sezilungisisiwe ukuze zamukele ilizwi likabani likaNkulunkulu nansi simanga uJona engafika khona ngale ufike asakaze indaba ezinhle lezi indaba zokuphumula lezi indaba zokuthula lezi indaba zokuphenduka indaba zokubuyisana lelizwi likaNkulunkulu ukwenzela ukuthi lesi sigaba singehlelwa lulaka lukaNkulunkulu uNkulunkulu nxa sokonke lokhu sekwenzakele sithola abantu abazisolayo sithola abantu ababubulayo sithola
abantu abazehlisayo abavumayo bathi isono kasife impela ngokufakaza kukaJona. uNkulunkulu udinga ukuthi siphakame, umhlaba uvuthiwe, abavuni balutshwane, abantu ilizwi likaNkulunkulu balomele phandle ngani. Kudinga ukuthi sonke ngobunengi bethu uNkulunkulu asithwale singene sifakaze indaba ezinhle, abantu baphendukele kuNkulunkulu. ngibona uNkulunkulu ngicabanga ukuthi i-mission njengoba kathintwa uNdlovu la ekaJehova, amasimu avuthiwe amhlophe ngamabele kushoda wena la, sesivumile ukuthi I will go. Kodwa mvumelani ngicabange ngalindlela, ngicabanga ukuthi uJona esiya laphana ngengqondo ayelayo, nxa wayechumayela amboni lesiguqo nxa wasibiza uJona. Ingqondo yakhe ayingeyokuthi ngichumayelela for a testimony ukuthi babekwazi bese besifa. Yikho simbone sezonda nxa sebephendukile. Kodwa sibona isimanga. What a nation. Kuthiwa kusukela kumthungameli wagqoka amasaka wayesilothele watshela abantu bonke kuthiwa lezifuyo labantwana abangani kusezukulwane sakade kungavuswa ngabantwana ake sikhulekeni kulama rights ke kuyagodola sikhulekeni hayi uNkulunkulu uyaunderstand nxa kuzilwa kuzili umuntu wonke. So ake sifundeni isifundo la labantwana bazila lezifuyo zazila uNkulunkulu wabalese hathi ukuthi uNkulunkulu uzwisisa nxa sizilile, kodwa ukuzidela lokuvuma isono uNkulunkulu wabezwa. So ake nisideleni konke sibuye kuJehova uzakusizwa. Akudingeki imchumayeli ukuthi lobu ungahambanga uNkulunkulu kwesithi ngizakuvusa amatshe. Ngibona ngani lapho kwavuzwa ngoba uJona nxa wayechumayela wayechumayela okwakhe, kodwa kuthiwa baphenduka bonke isimanga sikaNkulunkulu. Masibanda akufunda usambulo ngo2 verse 5. Ukuqhakatheka kokuphenduka esiKristwini kulesindo kanganani kithi, ngoba labantu kuthiwa ukuphenduka kwabo umlimi akakhangelanga isithunywa sakhe asithumile esibalekayo. Wakayela ukuphenduka abantu labana wathi ngenxa yokuphenduka kwabo sengiyafundisa lenceke yami ukuthi hayi lawo phendukanga. Akubala 2 verse 5 usambulo 2 verse 5. Ngakho khumbula lapho owekhona ubusuphenduka wenze imisebenzi yakuqala. Uba kungenjalo ngizakuza kuwe ngokuphangisa, ngizasusa isiqobane sesibani sakho endaweni yaso uba ungawuphenduki. Ngamazwi afitizelwa phezulu kaJeremiya 25 verse 5 lo Ezekiel 14 verse 6. Kuqhakatheka kanganani ukuphenduka ukuthi umuntu kuthiwa sephenduka esiKristwini kuqhakatheka kanganani? Ngiphendula ngisakhela kulokho okukhulunywa ngomaforo. Ungathi sechurch uzwe umfundisi kumbe ochumayela esithi uNkulunkulu kabusise ufunda kwelizwi lakhe engabizangi isiguqo uhlusukumo ukuthi kanti yasizonda because ilizwi likaNkulunkulu lentshumayelo kumele idonsela abantu ekuphendukeni lasesiguqweni. Yikho ilizwi lapha usambulo uthi hayi lapho wekhona mzalwane khumbula ukhumbule lapho wekhona ngezinye indlela uthi hayi phela wona wabhabhathizwa indlela eyiyo sibile eqotho uyayazi. Uyakhumbula ke langalelana usanda kubhabhathizwa akukhumbule phela khona ngale wenze khona khona okwakukuthisa ukuchisekela buyela khona phana empilweni yakho endala enhle ngoKristu Jesu. So ngithi abachumayeli kithi abavangeli kasibeni lesibinde ekubizeni isiguqo. Abantu bakhumbule lapha bewe khona bese bephenduka, because ukuphenduka kakusonkambo yosuku olulodwa, kodwa sihlala singabantu abaphendukayo insuku zonke. Imihla yonke kumele sibe ngabantu abaphendukela kuJesu Kristu. Siyabonga abalaleli lababukeli. uJona lapha uqale ebalekela ubuso bukaNkulunkulu. Wasuka wahamba loNkulunkulu waya lapha athunywe khona. Asambe kuJona ngo4 lapha. Ubala verse 1 futhi ucine ku5. Sifica uJona usengumuntu osezondile kahlalisekanga kodwa impumela yakuhambele inhle abe sezonda. Angazi ukuthi sizabhala isifundo bana. Verse 1. Kodwa kwakubi kakhulukazi kuJona, wathukuthela yena
wasekhuleka enkosini wathi ngiyakuncenga Nkosi leli lalingesilo ilizwi lami ngasese lizwini lakithi yini ngenxa yalokhu ngadlulela ngokubalekela eTashish ngoba ngangisazi ukuthi wena unguNkulunkulu olomusa lolesihawu ophuza ukuthukuthela omkhulu ngothando njalo ozisola ngokubi ngakho ke Nkosi susa ngiyakuncenga impilo yami kimi ngoba kungcono kimi ukufa kulokuphila. Inkosi yasisithi wenza kuhle yini ngokuthukuthela kwakho. uJona wasephuma emzini wahlala ngasempumalanga komuzi wazenzela idumba la khona wahlala ngaphansi kwalo emthunzini aze abone okuzakwenzakala kulowo muzi. Mafolo uJona useyenzile umsebenzi ngesike wathi mission accomplished. Umsebenzi wakhe uphumelele. Abantu abana ukuthi enxa bengaphendukanga bayakufa sebephendukile phela. Umlimi lo Musa secunuka uthi vele bengikwazi namlimi. Uthi ngihamba lapha abantu bazaphenduka. Kambe akukho yini kithi nxa abantu besize enkonzweni bephenduka umuntu ukwazi ukuthi belibele lendlela ubezidakelwa uyakhulunywa ngumthakathi bayabuya baphenduka. Sifundo bani ba? Ngibona uhlupho luka Jona iluhlupho lwabaningi bethu. Iningi lethu silendlela uNkulunkulu amela sebenze ngayo, amela sindise ngayo, amela jezise ngayo, amela amukele ngayo izolo. Yazi umuntu nxa ephenduka ngendlela aphenduke ngayo asisuthiseki. Silendlela zethu ukuthi hayi ngabe kwenzakale ngalindlela. Uyazonda akuzondelayo ngumusa kaNkulunkulu obuvezwa la. Uthi bengikwazi vele ukuthi ulani ulomusa uzwelo ya long suffering uyikwade engafuna ukuhamba kanti vele sichumayelela yiko ngeke ngathi mina iningi lethu sesichumayelela ukufakaza ukuthi mbatshelile baye kufa uthi waseseyahlala emthunzini angasicayali sihlaze uthi hayi ngifuna ukubona ukuthi sokusenzakala ngibona wayikhayile ukuthi uzakala amabhomba kutshe kuthini kodwa kusabanga ngaleyo ndlela ngoba uNkulunkulu ulesisa umkhumbuza amajaha la uJohane lo Jacob the sons of thunder ngoba usuku bamtshe bathi kuJesu hayi asibiza umlilo baqothule labantu bakwamukeli you know iningi lethu sinjalo instant justice injalo engifuna ukuthi into okunye ebandleni kwesinye isikhathi sasithi umuntu angawona kulendlela amela jeze ngayo ukuze sisuthiseke uzwa hayi akakame akakazweli akakavuthwa you know umuntu esefuna ukuphenduka uthi hayi akame yithe sesingoNkulunkulu ake sikuqaphele khona lokho ake sibe lesisa sibe lesiha sikhulekele ukuthi ingqondo kaNkulunkulu ibe ingqondo yami indlela uNkulunkulu abona ngayo izoni kube indlela lami engibona ngayo sizonde isono singazondi isono kuyabe kuzasisiza empilweni yethu nangu kasahlalisekanga kodwa ize missionary ngesikhiwa singakutshintsha wayengazo missionary kuthiwa yi-mercenary ufuna ukubulala vele kubhidliki iningi lethu amalungu ebandla singama-mercenary church sifuna ngabantu kuchila intamo kuphela kakufi umlimi kasivakatshele omunye wayemela asetshenzwe lapha mfundisi Dube nguJona ngibona ngani mission leyi yayingekaJona nguyayimela aphenduke kule Nineve yonke ngoba iNineve sibona isiphendukile kodwa lo usase is work in progress. Esikufunda kuyiphi lapha masibanda njalo ukuthi uJona ulothumo lelizwi likaThixo uloNkulunkulu ongumdali ulanda abantu badalwe nguNkulunkulu abe sesethuka kodwa umlimi abemncedisa uhambo luyephumelela sebuya futhi sezonda kumalunga ebandla kusiKristu kuyini okunye siphuma lakho mfundisi khona lapho elazi ukuthi kwenzima ngoba njengobhuti ekhulumile lapha siyathanda ukuthi thina sizifake ezinyatheleni zikaNkulunkulu thina sesehlulela kodwa ke uNkulunkulu kuIsaiah lapha uthi my ways indlela zami ayisizo zenu njalo futhi lo mcabango wami njani ayiso wena uNkulunkulu njengobhuti ekhulumile lapha wayekwazi ukuthi uJona kwamela kanjani ayephenduka thina njengamalunga awenkonzweni ikakhulu izikhathi eziningi siyalahleka kodwa uNkulunkulu uyasithuma
ekusithumeni lapha nekusika uthi uyafuna ukuthi alungisise labana abantu asithume kibo kakhulu ufuna ukuthi alungisise lathi kakhulu ezothi inhliziyo ezilonke zilikhuni ezothi sizafanana lebhakane leliyana mfundisi nxa usiya esigodini lapha elibhalwe welcome to Bulawayo ibhakane leliyana alikho koBulawayo kodwa lithi welcome to lethe sizafana lo Jona sibonisa abantu ukuthi welcome to ezulwini kodwa thina sibe silokhu simile singalingeni lelo zulu uNkulunkulu uyafisa ukuthi ezothi inhliziyo zilunge makuqala wenze ukuthi bese sihambani sonke lala besibalungisisa yebo lapha kukhulunywa ngama-anger issues i-problem kaJona i-problem esikhathaza izimuli anger issues kuthanga duthabe kakhulu namuhla sizonde kakhulu kusasa utshintshile suyiyellow kusasa suyigreen awuqedakala ukuthi uyisima bani 2 minutes usuzondile uJona sithola engasahlaliseki ngokwenza umsebenzi kaNkuluNkulu ngendlela uNkulunkulu afuna iyenziwe ngayo imudu yakhe isitwistile sengene kuma moods and uzondele laye futhi uzizondele lokhu kuyakhathaza abantu because abanye bangakubona somaforo uhlezi khona lapho bayakuzondela abantu udinga uswele ukuthi kanti omaforo indaba umzondela ezihlalile kwaphana ediscuss abasikhulu hayi umuntu umakhelwane wakho ungambona esenza okunye umbone phambi kweChurch umbone ezihambela ngestep azihambela ngaso umuntu uyawuzondela istep ohamba ngaso ukuthi umuntu lo kanti istep ahamba ngaso indaba engahamba ngani izothile indaba angahamba ngani ukuthini umuntu aphomba ukuzondela khonoko just an anger issue abelayo nxa kunjalo akudingi ukuthi kulungisiswe lwana umuntu ozihambelayo umuntu okudinga ukuthi alungisiswe yena ngumuntu lo ole problem ekuye yena njengoJona uNkulunkulu sihlangana laye lapha esithi hayi Jona wena uzohamba phambili kakhulu uzogijima phambili because iplan yami iplan yokuthi abantu laba bamukela umusa and abantu laba sebamukela umusa wena yakhe iplan ibisedlula khonapho ibingalo ukuthi abantu laba kumele bamukela ulaka lokabantu kaNkulunkulu lapho singafikanga khona Jona abanye abantu bafisela abanye abantu izinto ezinjalo kodwa kasivumeni ngokuchiyana kwethu ezigabeni ezitshiyeneyo endaweni ezitshiyeneyo ukuthi uNkulunkulu angasisebenzisa ukuthi abanye balungisiswe lathi futhi silungisiswe amen mina ngikuthola lapha balaleli ukuthi umuntu wonke uyamdinga uYesu la nxa ungumKristu asikasindiswa semhlabeni khala nsuku zonke ngoba siyamdinga uYesu ukuthi iKristu sethi siqonde ukuchumayela kwakho uvangeli bakho lalwana ongale la emdinga la uyamdinga ngoba semhlabeni bamba uJudi lapho sibona uJona uqale ngokuthi umbalekele uNkulunkulu wabuya wahamba loNkulunkulu wagijima laye obuye wagijima wamdlula yaphambili kodwa lokucina bathandekayo ndibonga ukuthi usebaleke siya kumlimi kulapha emfisa sonke siphuma kulesi sifundo asigijimeni sisiya kuNkulunkulu lapha kulokuphila khona uJona uJudi Jude 21 verse 21 yes zigcineni ethandweni lukaNkulunkulu lilindele isihawu senkosi yethu uJesu Kristu kuze kube sempilweni elaphakade hamba uze ku 23 22 amen bese libahawukela abanye lehlukanise kodwa lisindise abanye ngokwesaba libahluthuna emlilweni lizonda lesembatho esoniwe ngokuvela enyameni ndo uJona usekhuzwa nguThixo lapho ukuthi hayi Jona ngifuna ukuthi ugijime usiya ngimi ukuze ube lo usindiso isifundo bani la ininivi yamukela umusa kaNkulunkulu uJona akakamukela umusa kaNkulunkulu right ukuJude sithi hayi oba lothando sekwenzakela abanye sebamukela umusa looking for the mercy of our Lord
lilindele umusa kaNkulunkulu kufike komaforo. Umusa kaNkulunkulu nxa ungafika komaforo lindani kodube uzofika futhi umusa kaNkulunkulu kodube. Nxa ungafika kodube kosibanda lindani umusa kaNkulunkulu uzofike ngaphi kosibanda. Okuqhakathekileyo ukugijimela kuNkulunkulu kumbe ukuya kuNkulunkulu kumele silinde ethandweni lakhe sibekezile phakathi kwalokho uNkulunkulu uza kusivezela umusa wakhe. Mafo siyamdinga uJesu. And ku I will go initiative kusebenzeka indlela yakhona ulungisiswa usemsebenzini. Akusebenzi ukhatshana ngayo. uJona ngabe wayengekho emsebenzini funa ukuthi vele ulenzondo kumbe ulolaka wangasuke kuvezakala. Ngangithi mina lo muntu engxenye okucaphulayo sebandleni ukhona for a reason ukuthi kuvezwe isimilo sakho ukuthi vele ulenzondo uyacaphula. Kulomnye umhlobo wami uthi ekhuluma ethi ayi okungama-China lokhu kunengi kakhulu manje. Ngafisi lokuthi kuchunyayezwe ngama-China uthi kuyasigcwalisa kusithathela indawo yonke ezulwini. Umuntu abe lenye ingqondo ngomhlobo wabantu ethi laba ngifuna ukubahambisela ivangeli. Yingqondo eyayilo Jona. Uswela umusa, uswela isisa. uDavida uzakhala uthi mina ungangcono ngwele esandleni senkosi. Ngoba umuntu eseke wathinta indlovu, umuntu locuvu, umuntu lenzondo, umuntu kalathana, uhla abhidlize nxa ejezisa umuntu, uhla abhidlize konke lenzalo yakho nabhidlize. Kodwa uNkulunkulu ulesineke, ulozwelo. Kulomlomo engimthandayo walobu Prophets and Kings. Uthi yena uJona ngabe walandela uNkulunkulu engabuzanga kuthiwa konke lokho kuyistress lokho angena kikho ngabe kangenanga kikho. So uhlupho lwethu yikubuza uNkulunkulu, questioning God. Umlima ngathuma, umlima ngakhwaza yenza ngoba uthembekile. Angathi hambe Niniva, he has prepared the way. Konke lesivuno sikhona asimethembele. Ya ukubuza uNkulunkulu ukuqhakathekile not ukusola uNkulunkulu. Yabo konke esikwenzayo ukukhetha esikwenzayo let us consult God. Asibuzeni uNkulunkulu. uNkulunkulu utshela uJona ukuthi hayi hamba le yenza lokhu. But singazenzela okwethu okwekhanda lethu siphambana lentando kaNkulunkulu. Uthando into eqhakatheke kakhulu. Uthando into eqhakatheke ukuthanda izitha zakho njengoba wena unjani uzithanda. Ukuze uNkulunkulu asilungisise kudingeka ukuthi uthanda wonke umuntu, uthanda lo makhelwane wakho njengoba wena uzithanda. Kulula uNkulunkulu ukuthi asilungisise singaba kuleso sigaba. Amazwi akho Ngubani ozokhetha inkosi? Indlela zimbili khetha ke. Umhlabeleli ebuza laphana. Nangu sesiphiwe indlela. Either sikhetha ukuya kuNkulunkulu kumbe siyakhetha ukuthi sinjani simquestione njengoJona. Kodwa nanzi indlela sezibekiwe phambi kwethu. I-choice isikithi. Kanti umhlaba yini? Umhlaba uyahlaba. Ibalalele lithi umhlaba lithini? Uyahlaba. Umhlaba uyahlaba ugcwele inhlungu. Ugcwele inhlupho. Kodwa ke asikhumbuleni ukuthi lesi isisu esiphekayo uJona ukuthi nxa iphuma laphana ahambe loNkulunkulu sengumuntu oright. Asikhethe nini kahle. balaleli lababukeli. Liqiniso singaboJona. Sasabela ubizo lokukholwa phakathi komango okuhamba kwempilo esiKristu sike sabaleka. Sadlula uNkulunkulu kodwa simsebenzela asibuthweni sibuyele kuye. Ngoba ilizwi likaThixo liyikudla. uJohane 4:34 uthi uyikudla. Nxa sidla izwi kaMlungu siyikudla uyasikhulisa abese sinika ukwenelisa. Sonke silapha asivumeni ukuthi nxa ilizwi libuyile kuwe ngesifundo ngentshumayelo ngokuba iBhayibheli wedwa oba kwazi ukuthi umlimi uyakulimukisa ukuthi uphakathi komo onzima kodwa khangela ethempelini ngomthandazo. Khuleka kuleso sisokuso siza kuphuma sesisiya emsebenzini. Kuthiwa ngiza kuhamba lapho khona lapho engikhona asambene kukholweni umlimo lathi. Sikhulekela mfundisi. Asikhulekeni. Baba wethu esezulwini siyabonga ngothando la ngomsa wakho. Sizinceko zakho lezincekukazi zakho endaweni ezichiyeneyo lapho esikhona sikubalekele ngokuphila kwethu. Sabaleka
entendeni yesandla sakho ngokwenza kwethu. Oh yes. NjengoJona sengathi singalizwa ilizwi lakho. Siphendukele entandweni yakho bese sifakaza indaba ezinhle kubantu bonke basindiswe babe khona embusweni wakho. Silungisise ngamunye ngamunye. Silokwehluleka okuchiyeneyo, silamaphutha achiyeneyo. Ilizwi lakho kaliphile ezimpilweni zethu. Libe yisibane esikhanyayo. Umhlaba usindiswe. Usithathe sonke siye ekhaya ezulwini. Sikhuleka silethemba lokukholwa egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen.